Nah guys, Bang Ipang lihat lagi bawa. Ada guys, dapat, mudah-mudahan dapat banyak buat lele gelatama. Ini yang kita cari guys. Nulo banyak nih anak-anak. Nah ini yang kita cari guys. Ulatnya bos. Biasana sok dihiji kenyang esen naon lamun ngarah halus kanggo totalan. Totalan Ya, sareng indukan. kita pakai aja esen buah-buahan masuk. Dengerin dari masternya. Dangukeun dah ti master Ipang. Buah-buahan esennya juga masuk. Yang penting rasa-rasa buah lah. Kayak esen siput juga bagus. Esen siput katanya bagus. Saya gitulah kanggo mancing lele gelatama mah. Biasanya sok lobanya Coba biar ro kita pakai lah. Dari pohon apa ini bang? Bang dari pohon apa? Carinya? Pohon albasiah. Nah lihat kata Ipang dari pohon albasiah cari yang banyak biar kita beberapa season ikutan terus masuk terus. Insya Allah kalau rezekinya kita 3 season 2 season kita dapat indukan sama totalan. Nih guys. Nah seperti ini. Ulat. Lamun cek Sunda nama ya teh ulam cenah. Ulamnya nu kieu teh. Buat penonton kalau ingin totalan sama indukan bagus kita pakai ulat ini bisa. Tadi kata Ipang juga direkomendasikan pakai esen buah-buahan sama esen siput juga bisa disatuin guys. Buat malam ini kita mancing khususnya buat galatama, pecinta galatama, buat ikan lele. Kita masih mencari yang banyak.
Terus bosan. Yang, banyak sekolahnya. Monggo. Wah, di laluhur asli ya, ngadep. Ini. Loba keneh cikeuna mah di luhur. Turun ke handap sih nanti mah di luhur. Dikatakan lebar. Mulus. Lihat kita baru dapat segini, guys. Nah, rekomendasi juga lele paling suka kalau ininya fresh langsung kita cari langsung dari pohon. Nanti kita malam langsung mancing, khususnya galatama. Buat pecinta galatama, khususnya ikan lele, jangan lupa subscribe, like, and share. Kita pindah tempat, guys. Masih banyak pohon albasiah. Kita cari langsung di perkebunan teh. Perkebunan teh Sukawana, bertepatan di lokasinya Bandung Barat, Parongpong. Luas, guys. Rekomendasi juga buat teman-teman kalau mau cari bisa ke sini. Khususnya yang daerah Bandung Barat, buat pecinta lele galatama. Masih berlanjut bersama kita Aipang, pemancing lele galatama master. Kita masih berlanjut, guys. Kita baru dapat sedikit. Jangan lupa like, comment, dan subscribe, guys. Mantap. Rekomendasi juga buat pecinta burung, boleh. Di sini banyak burung kicaunya. Untuk para pemikat juga boleh datang ke tempat ini. Sekedar untuk refreshing. Buat cari umpan kayak kita juga bisa, boleh silakan. Lokasinya bertempatan di kebun teh Sukawana, yang jaraknya tidak jauh, lebih 2 km dari jalan besar. Kita masih berlanjut, guys. Ini pohon yang sudah ditebang, pohon albasiah.